So, kardom donmar atum, hello everyone, so welcome back to my YouTube channel, Arun Bor Family. So, donmar atum, non abang ke netum festival along ke bar ya. Oke, hai masolo, anparte ko class so ya, anparte phone thai di neke, phone avedet mati di lasi. Non non mane sodak video sitame semar dom di no. Amat lapu a-class so atum a-phone si pini chohang pon jo. Arnisi lo menda dak a-class so hem lok si do mati di dak Saidu hem he la. Non ne arong lo la ho Dikrengklangso jo. Non pen nge dak Dikrengklangso pen la festival bi di mati bokpik an mati di lasi non dak pensi kelangdun lo jo. Hodai ajo si langdun tame non pini abang ke arni sam si langdun lasi. Last day. To nanglangdun bom ma pini, pini ave ke last lo pini ke di lasi. Pan langme ma langme ma do la kham sitame nangpaklang ponpo lapen. Pini kelang damji lapen. Ajo abang kelang dam sitame, pini kelangdun sitame di garden lahai sitame lang dam di lasi. Nungve abang ke garden lahai sitame lang damji pu lasi. To nanglangdun bom ma, nangpaklang pon bom ma ya donmar. Son ma nungve ke jui ui ma jui je. Jui upo lasi ningve ke sandal heel le chedong pala lilo. Ke klarso ga? Ka klarso. To nanglangdun bom ko de ho, nangpaklang pon bom bom. Abang ke dak Kaziranga Hangpi Memorial Park along anang le elo ya. Dak pensi pangcheng. Ticket hedi, inut along 20 rupees lapen pu osomar aphan en-e ya. Oke. Non nang le elo, non lapu dukan an garden lang ni lang pu de ho. So donmar atum, kelang abang tame hedi kom hoi ason pining ke hedi festival he monit ing-arpik an di. Oh. Ni pe klarso pen nangdun lat ke. Wow, ya. Klarso abang ke, nungve abang ke address abang ya. Kan hedi do thom lo ini nangkelangdun he sitame phone ave ajoine video sitame hedi donmar atum, ne abang ke kuri longledetlo, mane phone avedet mati di hala kecheng ahut rong ketong ahut video kasemar long sitame hala ne bong phone si nangchehang ave hedi. Hala Miss KYF, Mister KYF lahai si nangpaklang pon. Nungve ke la tame chelon jot lo ya. Klarso ta le. Donmar atum langmepik an jo. Mane dak Kaziranga Hangpi Memorial Park lo hedi. Lapu, lapu jo photo chothai dam sina. Atum non abang ke lapu an arlo nanglut-et pen jo, kejui abang dopik an jo, osomar atum. Hani paju adi mati di dia ke ha amatsi jo, kejui abang dopik an jo. Pate labang ke langdun lok lo ya, klarso abang nangchitu lo, to nangchitu lo. Eso kong er seman dalo, klarso ta. Thang Karbi Rong Aje nangkelangdun sitame, nangkelangdun kalisi, poisa si kipi nang-ong thumunak lo, pi apot ma putang ke hedi, gari parking mate gari tax nangke-en sitame hedi, hala bhara kemari agari heihui abang ke to isi alam lo. Bhara kemari agari heihui aphan abang ke 200 300 ma lason le endet chok sitame bike paheihui ke pilo mati di bhara tong kemari me ma mate kopilo keklem-i me la ne konsi ke parking nangji ansi, ihum a bike alongsi 200 donmar atum 200 laso apotsi pining ke monit nangkelang nang kom uma puta, nening matha dam lasi nanglitum kopi ma kematha la comment nangtha de donmar atum kadokave sitame lapen hedi, bike abang ke 200 rupees lapen auto three wheeler mate four wheeler atum hedi, three wheeler atum abang ke 400 lapen four wheeler lason akethe kethe gari aphan nang ko-an ke-en ni hala abang chini sitame hedi hala tempo mate auto atum aphan ke 400 lapen bike atum aphan ke 200 jo la-an ador kepaso pusi pining festival ke Arong Aje me-o-edet ma pu mate kelang ma sitame kom uma pusi ne abang matha dam donmar atum lasi to nanglitum kopi ma matha la comment nangpinot de donmar. So donmar atum jo, oso thepo ta, oso thepo ta jo chot chon ni. Oso thepo lo le. Kipi abang lo di klar. Pate hala klarso le. Oso thepo. Nang lang ha. Pining a festival ha nangpilo pu ya. Langme-o ma mate langno-o lo. Enjoy ave, mane aningkanvang ason monit do-edet. Aningkanvang monit chip, mane hedi chijok un-e an mati di, ma pining ke monit do-e. Ning ha, ning ha. Dah hoi ma, la-an le lapu cheroi na. Anparte ne nanghan ekta question arjulang nang thakno de. Pining a festival bike ke parking lapen hala gari adam lahai sitame ador sopikpik. Laso patong arleng kom uma mate festival along langno apot. Ador sopalo. Itum ning an bike chevanai pin nang dele. Itum sitame hedi bike do sitame dak side hem si tekang lo. Pi apot ma tangte bike ihum alongsi 200 rupees. Bike ke gari bhara kemari me gari kali mati di donmar atum. La-an en nangne mati to. Eno hedi 50 rupees ba. Anparte auto chaka hum thom atum ni konsi 400 jo. Picho po la-an ke bhara chemari sitame lahai ale avedetji lasi la-an abang en-edet nangpilo emethang Karbi, mane Arong aje mati di, kadokave sitame nangkachelangdunji hani bor-i sitame gari parking an mamang ke pasuk ke la. Laso apotsi pining arleng komo bo. Mar atum dak abang ke langthu mesen jo, la pini light mijilimili ka light pi lam mati di, lapen dak abang abang do hoi jo, mane photo nangchekle ketun hoi. Atum lahai ahem along abang ke langmepik jo, mir bisek mati di, anerlo pote langmepik anji jo. Son laso hem do ingtung ma do ingtung da. Do ingtung la. Ne hem lo lagi, angku ding lang dun da. Lale. So, kormar atum lale, ne hem jo mama nangji sitame pam dei. Jo ne si bonai lo langmepik an jo. Jo. Jo la bisek ma di, langmepik an jo. Wow. Hala light pa di, langmepik an jo. Aha. So, donmar atum, non abang ke lapu market anat atum paklang ponpo dei jo. Langme-o jo, Karbi dress ahe ke jo sitame. Jo, Karbi Anglong, West Karbi Anglong jo. Non langdam lonang sitame. Dabo. Jo, langmepikpik donmar atum jo, arleng dress hedi. Wow. Jo. Pu pen langpon na. Jo, photo chothai di cholo la. Jo, langmepikpik mane donmar atum jo. Jarong sitame jo. Dak photo chothai di jo. Langme-o an manda ka. Photo chothai di. Jo, thubong ameng pen si di kasemar jo. Anpar te pu abang ke jarong dolo lapen sandal. Ya, lason dolo jo kenamji. Namji pulote jo. Cho pan lo jo di. Ipak lang down lo thek hadi. Abang ke dak photo chothai pan. Ang thai jo, monit kanghai ke di, monit kompik an jo ave, pen an jo. Non abang ke pu anatthu si langnamji pu lo netum abang ke. Pada dak main stage along sitame di jo, monit avepin jo. Bro. Business ya si klem rong ya lo mane nang selfie chothai sitame poisa pi nangji. Gari chevanji parking ji sitame poisa pi nangji. Di. Sob ta lo ti. Selfie chothai ta ek elong long adim si 20 rupees, along mane 50 rupees, along mane son 5 rupees, son ta jo lapu na. Hotel abang ke lapu, langnam lang pi lo jo. Jo, pu asai sampak lang ponpo dei ho. Na, pu anatthu vangvepin lang mati di. Mane Kuki tribe. Kuki tribe atum ke kam long. Donmar atum labang palang mesen jo, kabonai hedi. Atum, non abang ke hadak Singmirjeng achothai lang hedi, Nimso Irung langdun lang pi lo jo. Nimso Irung kekanji atum sitame non dambomlo jo. Nungke ke last ajo lo mati donmar atum, arleng ta do jo. Hedi jo. Arleng do ke dolo jo, nungke ke. Donmar atum, non. Jo, hadak kekan. Non ne hacha kekan lang nang lo ya, teman. Ini sen. Hacha kekan nang jaret pen lapu Beleng athepai nangkejui jo. Pu anatthu langmepik an jo, osomar atum kejui athai dopik mati jo. Jo. Tobe pu nat van nai pulo. Totai di ticket, ticket PN nang, ticket PN nang, ya lo jo. Hai, hai, baju, baju, baju. Arleng kedo kedopik jo. Yo ho, train. Donmar atum non abang ke, Beleng athepai along nangke lo jo. Anpar te ajo ngai di, a-view abang ke. Tekrong pame ke kedet hai po. Si non ajo si vang rong mati di, alam abang ke di non. Pun kave abang, pun ajo hang ajo ini pen ma hedi. Lalo jo, langmepik jo. Jo. Oh, kangtui he kalang lo. Son lo langmesen ma. Anerlo nai pulo dei. Oh. Ini dia langmepik sekarang ya. Wow. Anerlo asonte langmepik pulo don mar atum yo. Langmepik an mane mir hedi. Mir avi abangsi langme ra lagi. Anparte lapu abangke langlo lahai abang yo. Anparte yo. Thepai abang he. Atum yo, ladak cheleng thepai jongsi vang pulote nangtum lason statue tame theklong yo. Yo. Langmepik an yo kasemar. Anerlo asonte hedi, a-view mepik an jita yo. Yo. Langmepik an yo. Non abangke cheleng thepai lang ke jagat pen ladak cheleng thepai along amatsi non abangke yo la hem asor pen pu aklarso abang biscuit cholang, chana mixture cholang ya lo yo. Chomesen ma. Aklarso ta kecholok lo. Chome ma aklarso. Pu nini atum adokan alongsi kenam lo ya. O ni nangtum ke nap pen lo. Nap pen lo nangtum ke. Dokmoka asor ma. Dokmoka konat arong lo. Pi ha? Oh. Itum dak Diphu. Dokmoka pen tho yo pu nini atum ke dokan nang bidun. Pini dokan ke nang uma. Yo, pu nini atum ke. Di. Pila. Na sungkan lo. Pipala. Kakilen lo. Don mar atum yo, langmepikpik an yo, yo, lahai achin ni. Pade Jamuli athong na de yo, langme me. Chek thengpi pen nang silo lahai kasemar le yo. Pan an lo lahai Jamuli athong ke ha? Atum pharo krepho te. Pharo krepho di. Yo, non abangke hak ador arju pon lang ya lo. Mane ken ador pan an. Pi ha? 1500. Wow. Mi. Ador milai pote nam ponji pe ya lo yo. La hak. 1300. Sob isi lo ma? Mate kaprek kaprek ador. So don mar atum yo, nangve ke hak nam pon ele netum ke yo. Kari ong lo. Last bojar ma chiti don mar atum. Hak nam pon. Ko-an pen lo ador ke? 1000. 1000 yo. Anta asingnam abede nang le, asingnam abede. Leng dopik yo. So don mar atum, hak abang nam pon elo, non singnam nang pon lang pe le pu. Mane hadak hak kenam lang abangke singnam nangdun bede lo. Thik yo. Yo, don mar atum non abangke singnam ta nam pon elo yo. Hak ta nam pon elo, singnam ta nam. Hak pen asingnam pen 1200 lo yo. Non ma latum ke banai lo. Oh, langmepik an le yo. Puli tama ho pu ho. Ding ong lang pa chichet lang mani. Son la langmesen lo ma. Langmesen. Nangning arong la. Oh. Chuning chuning isi lam la di netum kenam ding ha ma. Ining abangke long chet lo yo. Last bojar lo ayar lo ma hedi. Atum amo ko netum aklarso lapen hem arso pansi kejui mati di non abangke. Nokjir lapen pu sa tipi saidu pane chetong. Dak cheleng athepai long. Bang pasang seti ke. Yo, nokjir pen aklarso ke gari chetap dun yo. Oi, vek thoi na dei. Nokjir gari vek lo yo. ilitum kachinghon ai, ser ahonjir pen kethan, man kethenei ilitum Karbi poho pen karcho ponji aphansi puthot pachit. Nangchilo humri ne kevang. Bongoi birang no nangkai, senang oi e ne chenam, nangjoine tara along klam an, nang Atum, non abangke langdun ajat le pen hem chedam bokle, ko Saidu pu hem sor tipi. So donmar atum, ya non abangke hem nangledun-etlo, festival kelangdun pen hedi. Anparte netum si first dam aphrang la aphi an ke la Saidu atum ta vang ma chetong lo dei. Chetong lo. Ta chiri re bin ma chetheklong lo la. Ha, tum pen bai chiri lo chetheklong dei. Anparte dei, nungve abangke langdun o-edetlo mane hedi la elong long ni langdun lo anke. Amo ke la, amo chibi nangji pu aja. La la. Ha. Akenam dun, singnam pen la pen di pen 1200 lo. Mane chuning isi lo mane netum kemang hedi, kenam dunji pusitame poisa ave, tame pining ta poisa avelo dei, amat jan pen pu. Amat jan nam kehang, det la. Kehang ma longlo. Lasi donmar atum, nangtum kadokave sitame labangso video lang mesen pen like, comment, share nai lapen channel subscribe kedam dei, kadokave sitame subscribe dei, lasi pining avideo ke la-an melo, lasi kadokave sitame dome thakme, tata. Bye. Good night.